Dear Lord, I thank you for your grace. Thank you, Lord, that we can learn from you. Help us to understand what's going on and where does all our history comes from, especially for those of us who came from patriarchy and it's filtered through everything in our lives, that we can understand and accept and change. Teach us that we can learn and teach others. Thank you, my Lord. I pray this in Jesus' name. Amen. Hello, everybody. We'll just wait for the translator and then we'll get starting. She's here. Futhi. Oh, Hello. Futhi. Hello. How are you? Good, thanks, Tina. And yourself? I'm good. Are you ready to start? Yes, I am, Tina. Okay. We've already prayed, ne? All right. Okay. okay. Thank you, Futi, for helping. It's okay, Erika. Hello. Hi. Okay, let's start by just going back a little bit because if it is more than 3 weeks, I think. So I don't know how well everybody's memories are. So let's just do a little bit of backup. Okay, sakuzama ukubuya emva kancinane kuba sezintathu iveki singasabonani, so andiqinisanga ukuba abantu bayakhumbula na. We look at tradition and customs and realize that it's man-made. Siye sajonga ke isiko kunye nesithethe saqaphela kokuba yinto eyenziwe ngumntu le. And as Jesus said, it is man-made laws. Njengoba uKristu sitsho ukuba imithetho eyenziwe ngabantu. We look into the natural world. Sesajonga ke ihlabathi eli siphila kulo. And we saw that there's no place in the natural world that a patriarchy is being done this way that we do it. Saqaphela into yoba akukho ndawo ehlabathini apho kufumaniseka ukuba ibisenziwa iphathwa ngale ndlela thina senza ngayo ngoku. So it's not a natural thing as they proclaimed. Ayiyonto idaliweyo njengobantu abaninzi becinga uba kunjalo. We also show that there's such thing as a male dominance in the family. Saqaphela nokuba ayikho into ekukuba yindoda emele uba mayibe yongamele ekhayeni. As partners working together in helping and serving their children. Into ebonakalayo kukuba abalingane basebenzisana kunye ekubeni bakhulise abantwana. We also look at Kerala. Sesajonga kunye naKarola. Where it shows about how there is a matrilineal line drawn there. Apho sifumanise into yokuba kukhona ulawulo lwabantu abangoomama oluthi lucace apho. Where the women are more more the, I don't want to say boss, but I don't know any other way to say it right now. Andifuni ke ukuthi bibe ngoobhosi kodwa kukhona indlela bendingayibeka ngayo ephucukileyo. Okay. Now you'll see on the screen the matrilineal belt of the whole place. Sorry.
Sizawuqaphela ke into yoba kukhona ibhandi elithile ke elimayelana nolawulo loomama. And it is in the beginning of the PDF document that I have sent out in the beginning on the Zoom before we start this. Khona ke nombhalo isixesha bendikhe ndasithumela apha kuZoom phambi ngoba siqalise nakubona ke oku. Just to say what she says here first before she talks about the matrilineal line. Ayithethayo ke apha umbhali ngaphambi ngoba ke athethe ngale matrilineal line. No guarantee that women are better treated and that men will be in power and position. Akukho siqinisekiso sento yoba abafazi baphathwa ngendlela eyiyo. Kungekho nto futhi ethi amadoda azawuba namandla abe sezindaweni eziphakamileyo. It is one part of the picture of how a society thinks about gender. Inxalenye nje yendlela nomfanekiso-ngqondweni ethi itolike ngayo izinto indlela abantu bokuhlala malunga nesini. At its simplest, it tells children that their female ancestor matters. Ngelimi nje olucacileyo ixelela abantwana okokuba isinyanya sabo esingumama sesona esibonakala sibalulekile. And that girls are also important, have an important place in their families. Bese ichaza ke nokuthi amantombazana anendawo ebalulekileyo kwiintsapho zawo. And again, here is inheritance. It can also determine a woman's status and how much wealth and property she can expect to inherit. Imayelana ke nale nto nelifa inokuthi ixele nokuba umama isikhundla sakhe sindawoni nokuthi kungakanani ubutyebi anokuthi akufumane ngobundlalifa. I want you to look now at the map. Ndifuna ke siqwalasele imap leya. You will see the matrilineal bias not an exception as people proclaimed, but you can see on a map it's dotted where there is women in charge. Sawuqaphela ke into yoba ke eli gunya lobumama lineendawo ezithile ezibalelwayo phaa apha oomama bebenegalelo elikhulu bentsala intaba. The matrilineal bias is from across Asia, parts of North and South America. Le ngqondo ke kuthatha icala ngakoomama iqapheleka phaya ko-Asia ihambe njalo iye inqumle ke phaya kwi-America. If you see on the right-hand side, there by India, the nays that we discussed. Sayibona ke naxa sijonga kwicala langasekunene ukuya ngapha ngase-India nansiya indawo ekuthiwa yi-nays njengoba sike sayichaza. And just a little bit on the northern side, you'll see the cases. Xa unyukela ngasentla nje kancinane uzawubona indawo ekuthiwa yi-cases. And we will talk a little bit about them today. That's why I am highlighting that. Ndizicacisa ke kuba ndazi into sakhe sithethe kakhulu ngazo namhlanje. We will also talk about Africa. Siza kuthetha ke nange-Afrika. If you can see in the middle of Africa, there is a wide matrilineal belt stretched through Africa. Xa ungaqaphela ke phaya embindi Afrika kunomzila omde we-matrilineal line. And on the northern west side, you see the Asante. We will discuss them probably next time. Xa ubona ke phaa ngasentla kuyabonakala kwakhona kodwa ke sawuthi ke sixoxe ngazo kwityeli elizayo. But today we're going to focus more on the middle. Kodwa ke namhlanje sawuthi ke sigxile kakhulu phaya embindini.
As far back as 1936, the Kazi writers David Roy Fanwell, born in the hill station of Shillong and educated in Calcutta. Kubuye emva nje phaya ko-1936 lo mbhali ke owasekhasi uDavid Roy uPanwat wazalelwa ke kwiintaba ezithile zaseShillong yaye ke wafunda eCalcutta. He pushed back against the hypocrisy of foreigners who frame his community as simple and superstitious. Uye ke wenza unako nako esilwa ke nobuxoki obuye basasazwa ngabantu abangabokuhamba abebeyiveza indawo yakhe yokuhlala njengendawo eyindawo nje enokungakhathali nexhomeke kwinkolelo. Yet he saw the relative recent fights for women's suffrage as a modern and progressive. Kunjalo ke ufumanise into okokuba kulelwa amalungelo abantu okanye nokungaphatheki kwamalungelo kwabantu besifazane ukubone njengento yanamhlanje ephucukileyo nehambela phambili. For him, it was weird that they say they are backwards, where the woman is more in control. There is a matriarchal line, but at the same time, the West is fighting for women's rights. Kuye bekuyinto engaqhelekanga nje ebonakala imbi into yoba amakhosikazi ajongelwe phantsi kube kubonakala ingawatsali intambo babe ngabasentshona belwela amalungelo abantu besifazane. For him, it didn't make sense that they should think that way. Kuye ke bekungenzi sense ukuthi bezibona izinto ngolo hlobo. Okay, back to the reading. Women amongst the cases enjoy a position of unusual dignity and importance, he wrote. Kule ndawo ke yama-cases abantu abangoomama babonakala bexhamla izikhundla ezibalulekileyo nezingaqhelekanga zokuhlonitshwa ngabantu, ubhale wenze njalo. The enslavement of women, where she is a mere chattel of the family of men, has been the cause of the feminist movement in the world. Ukwenziwa ikhoboka komuntu wesifazane apho abonwa khona njengento nje efemilini esisixhobo sokusetyenziswa indoda ibe yinto leyo ebangwe intshukumo ethi yenziwa ngabantu feminists, sorry. But he says in Kazi, the woman is glorified person, free to act. Uthi ke kodwa kona ke apha kumaKhazi umuntu ongumama ubekelwe phezulu ekhululekile uba enze into ngendlela afuna ukwenza ngayo. Any questions on this page? Ngabe ikhona imibuzo ke kule page esikuyo ngoku? Or comments? Erica, Okay, is there Erica, Yes. I wanted to ask. Ndifuna ukubuza Yes. Erica. Let's restart the system. Just restart it. Is there any reason that explains the belt? Ingaba likhona isizathu esicacisa malunga neli bhanti esikubonayo? I could not find any reason why it's like that. No. Okay. Ukuphendula ku-Erica isithi andinasizathu endingasifumana ukuba Okay, kubangela okay, yintoni uba okay. kwambe kuba khona la machokoza esiwabonayo emephini. Do you know something about it? Yes. Ingaba ikhona into yaziyo? Doreen? Hello? Okay, now I was sure I still have something to say. I would like to know as well. I think I will go and investigate it and see if I can find anything.
Nami ke ndinqwenela ukhe ndazi indawo, ndicinga uba ndakhe ndiwenze uphando. But I can't remember that I read it in the book anywhere. Maybe I missed it. Andinandawo ke. Ndingabe ndiyaphazama mhlawumbi kodwa andinandawo ndiyikhumbula apha encwadini endikhe ndayifunda eyayichaza le nto. Okay, thanks. Ndiyabonga. Okay. I'm sorry, I cannot see who I'm talking to, so I'm just seeing because I have the screen in front of me and not the chat, so I can't see who it is. Yeah, but the voice I think is Doreen. Okay. I thought it was her. Thank you. Any other questions or opinions? Ingabe ikhona eminye imibuzo okanye ezinye imbono? Okay, then I'll go on. Masiye phambili ke siqhube. Here we see her name is Sarah Lowe's. Apha ke sibona igama Sarah Lowe's. In 2020, the economist Sarah Lowe's at the University of California, San Diego, published a survey of more than 600 people living in an urban area along the African Matrilineal Belt in Kananga, Democratic Republic of Congo. Ngo-2020, lo economist Sarah Lowe's ese-University yase-California San Diego upapashe ingxelo zophando lwakhe apho kubonakale khona abantu abangaphaya kwamakhulu amathandathu abantu abahlala kwiindawo zasezidolophini. Kwezo ndawo kukhona ke neli bhanti esilibonayo kwiindawo zaseAfrika apho khona ulawulo lwabantu abangoomama kwiindawo ezifana neKananga Democratic Republic of Congo. Comparing their responses to independent demographic and health surveys across the country as a whole. Ethelekisa ke ukusabela kwabo ekubeni babe nako ukuzimela kwiindlela ezithile nezokuphila kwihlabathi lonke ke liphela. Now, I was quite surprised when I heard in the Republic of Congo. Now, it's very big. The Republic of Congo is very big, but that there is a matrilineal line there. I was very surprised. Ndiye ndaba nokothuka kakhulu ke xa ndiva kukhankanywa iCongo. Ewe, iCongo inkulu kakhulu kodwa ke kuthiwa kunendawo apho kulawula khona abantu abangoomama phaya ematrilineal belt eCongo. She found that the matrilineal women reported greater autonomy in decision making. Ufumanise into yokokuba la makhosikazi asezintanjeni aneengxelo ezininzi azifakayo ekubeni bangabantu abenza izigqibo, bathatha izigqibo bona. And less supportive of domestic violence. Abangabantu abangayixhasiyo kwakona indaba yodlame lwasekhaya. And crucially experience less domestic violence. Loo nto ke ibe seyibangela into yoba kwabona babe ngabantu abanganamava okanye abangajongananga kakhulu nokuba babe ngamaxhoba odlame lwasekhaya. And that area is very well known, as I have to say, is a capital city of Kasai Central Province and the most populous urban area in the Democratic Republic. So it's not a little town far away from everything. So this really surprised me. Indawo edumile eyaziwayo ayiyondolophu ekude. Yonke into ikufutshana, yonke into eyenzekayo enokuthi ucinge ngayo. So kundothusile ke
ukufumana oku. There are about 1.5 million residents. Abahlali phaya baphaya kumyinge we-1.5. So it's quite a lot. So don't think it's a small town we're talking about here. Idolophu enkulu kakhulu ke le ungayithathi kancinci. Lowe's also found that the children of the matrilineal women are less likely than others to have been sick in the month before the survey was taken and had an average almost half a year more of education than the other women in DRC. Okunye ke athe wakufumanisa yinto yokuba abantwana abazalwa ngala makhosikazi asezintanjeni abonakala engafane agule. Ziba liqela iinyanga nangaphambi koba ke athathe ke olu phando alenzileyo. Kwaye kwafumaniseka into yokuba bangabantwana banokuba bafumane imfundo ngaphezu kwabo bonke abanye abantu abakhona ekuhlaleni. Now, I have a question for everybody, and I hope some of you will answer. Why do you think the woman is less sick than the other women? Why do you guys think it is? Ndinombuzo ke apha endikubhekisa kumntu wonke. Kutheni ucinga into yokuba la makhosikazi sithetha ngawo kuthiwa akafane agule kunamanye amakhosikazi ke angekho kule matrilineal belt? Kutheni kusicinga into yoba ke akafane agule la makhosikazi? Can I try? Yes. Understanding that matrilineal means like these women are advocating for their rights, and we have been told that they experience less domestic violence. And these things, when one is prone to, compromises the immune system. We know that if your central nervous system is compromised, then you are more likely, like the body is the pillar of the body, so the body loses the defense, so you can suffer from many illnesses. So if your head office is fine, then all the other branches of the body are okay. Very well said. Thank you. Just repeat it Translation, all right? in translation, please. Okay, so la makhosikazi ke esithi ngomatrinally abakumatrinal bed ngamakhosikazi ke kuthiwa alwela amalungelo abantu. So xa ngaba sesivile ke nento yoba kuthiwa kwabona abafane bajongane nodlame lwasekhaya. Ithi ke le nto amalungelo bayawazi, basempilweni ke ngoku ngoba xa engqondweni umi kakuhle umzimba wakho wonke uzawuma kakuhle ngoba zonke izinto zilungiswa engqondweni. Yiyo ke le nto bengafane bagule kuba bayakwazi ukuzimela amalungelo wabo. Anybody Yes. something else to add? Khona omnye umntu nganento angayingeza? Okay. Next slide. The village before time. What's that again, Arita? The village before time. It means the old village. Oh, okay, okay. Sithetha ke ngesi sixeko phambi kwexesha. The Matt Haven Cutty offers an intimate portrait. Is a writer, just to say, he's a writer, and you can see the cover of his book on the right-hand side. Ngumbhali ke lokuthethwa ngaye apha sizayibona ke icover yencwadi yakhe phaya kwisandla sangasekunene. And he is from Karela. Usuka ke eKarela. And he had grown up in a matrilineal childhood home. Ukhulela ke ebuntwaneni bakhe kwikhaya elilale ndlela yokuphila imatrilineal. Remember, I showed where the Nairs are? This is the Nairs. Sikhumbule ke sithetha ngenesi.
how they work. Rather than small nuclear families splitting off after marriage, Nes would live together in large caravans. Endaweni yokuba babe ngamakhaya ahlukahlukeneyo amancinane emveni komtshato, iinezi zona zizawukhetha ukuhlala ndawonye kwindawo enkulu ke ekuthiwa zii-caravans. Joint households with possibly dozens of family members, each sharing an older female ancestor. Amakhaya ke amaninzi adibene ehleli ndawonye, inamalungu osapho, athi ke loo malungu osapho abelane ngesinyanya esomntu ongumama. And I was so surprised when I saw the caravans. I was expecting something different, but here you can see two pictures of caravans. Ndiye ndothuka ke xa ndibona ii-caravans. Bendinomcinga uba mna yenye into enomahluko, kodwa xa ubona la mifanekiso mibini uzawuyibona ke. The one is in the outside, the other one is the inner court. Xa sijonga phaya omnye umfanekiso uveza ingaphandle lawo, apha omnye umfanekiso uveza ingaphakathi layo. Sisters and brothers stay under one roof all of their lives. Oosisi noobhuti bahlala phantsi kophahlo lunye ubomi babo bonke. Women were allowed more than one sexual partner. Amakhosikazi avumeleka into yoba abe nabalingane abangaphezulu komnye. None of whom would necessarily live with her. Kungekho ke nomnye kwabalingane okunyanzelekile uba makabe uhlala naloo mfazi. This meant their fathers weren't expected to play a big part in raising their own children, but would instead help to raise their sisters' children. Ithi ke le nto amadoda bengalindelekanga into yokokuba athathe indima enkulu ekukhuliseni abantwana babo, kodwa endaweni yoko bezawusuke ancedise oodadewabo xa bekhulisa abantwana babo. Born into a huge caravan, Cathy recounts that his was a family tree in which only the children of daughters were listed. Ezalelwe ke kule tharavati enkulu, uKethi uyakhumbula into yokokuba eyakhe ifemeli, umnombo wayo yayinabantwana kuphela bamantombazana ayaye bebevela ke kuluhlu lwabantu bokuzala. Everybody have a comment on this slide that I want to say something? Ukhona ke ofuna ukuphawula kwesi slide ngaphambi kokuba sibe nento singadlula. It's just amazing. It's Yeah. just the opposite. It's the opposite of what is happening. So I remember in the other lessons you said matriarchy and patriarchy are like, if I'm quoting correctly, they're almost congruent or like similar to one another. So you can Yes. see that this is another version of patriarchy, but on the other side. Yeah. Yes. I agree too. Yes. Yes. So Yeah. bendisithi ke xa ndiphawula ndiyabona into yoba le nto okanye yenzeka kwipatriarchy yiyo le yenzeka apho, kodwa ngoyisenza kwelinye icala amakhosikazi. Ndikhumbula ke into yoba uErika xa iqala izifundo zakhe wayethe ipatriarchy nematriarchy zizinto ezifanayo ububi bazo okanye ke kungalungi kwazo. And we're going to discuss it a little bit later more about that similarity to patriarchy. Sizawuthi ke sithathe kakhulu ngayo ke ekuhambeni kwexesha ukufana kwayo nepatriarchy. Any more comments? Khona omnye ufuna ukuphawula?
Okay. The Matrilineal puzzle. Nansi ke i-puzzle yale matrilineal. And this is how it looks. I got some pictures of matrilineal names of that place, of the Nays, the Kerala's. Ndithathe ke le mifanekiso eveza ke ezinezi zikaKerala. The bottom picture is more of many years ago, and the top one is a more modern version of it. Le ongasezantsi umfanekiso ngowakudala kakhulu, ze ke lo ongasentla ube noko wona uthathwe kungoweminyaka embalwa edlulileyo. Even today, Western academics, I can't act from saying it. Academics treat them with a mix of confusion and surprise. Nanamhlanje imfundo yasentshona isabaphatha ngendlela eyokuba ibenze kuxubeke ukothuka nokuphazamiseka nokudideka. The academics, I mean, they look at matrilineal and they find it very confusing. Bathi ke xa kusenziwa iziqhutywa izifundo kubonwe le ndlela yokwenza izinto ye-matrilineal ingathi iyiyo phazamisa ingqondo zabantu. Matrilineal has been described in a recent anthropological literature as a paradox, a state that's inherently unstable. Kwizifundo zakutshanje le nkqubo ye-maternity iye yachazwa xa bekucwaningwa njengento paradox, isimo apho esizisa ukugungqa okanye ungazinzi okuthile okuzoqhubeleka ke kwizizukulwana ngezizukulwana. So you can see the bias of the academics. The moment a woman is in charge, they say it's unstable. Uyayibona ke ingxaki eziswa zizifundo. Ngexesha umuntu ongumama ebaselulawulweni kubonwa ngathi ngoku loo nto yenza ukungazinzi, izinto azihambi ngendlela eyiyo. Just But like this when we are... Excuse me? Go on. Oh, sorry, Arika. Yeah, just like the feminism, it's seen as a strange thing. Like when women are standing up for their rights, it's seen like a very unusual or and you know, a very clumsy thing by the society. Yeah. Yes, I agree. And they say it's unstable, but if you look at how long these societies work like that for millennia, then that can be proven wrong. Kanye ngale ndlela ekubonwa ngayo xa abantu besifazane besukumela amalungelo abo, kukwanjalo ke nokuziswe imfundo. Kodwa bayithi izisa ungazinzi, kodwa xa uyijonga kudala le ndlela kuqhutywa ngayo izinto zizinzile iminyakanyaka. They are the same unstable than patriarchy, I would say. Come again, please. I would say they are the same way unstable and must be fed, just like patriarchy. Ukuba ngaba ke le ndlela bayibona ingazinzanga, bekumele nepatriarchy ngokwenene bayibona injalo ke nayo iphithizela. For I believe this is also not natural. Kuba yonke le nto ndikholelwa ukuba ayidalwanga. As patriarchal is not natural. Patriarchy vele ayonto idaliweyo. Okay, I'm going to read again. The phrase matrilineal puzzle has been used for 70 years by researchers studying societies such as the Kerala's Nays. Eli binzana ke elithi matrilineal puzzle lasoloko lisetyenzisiwe iminyaka engamashumi 7 ngabaphandi
abafunda ngokwendlela yabantu kwiindawo ezifana ne-Carolus-ness. Why would a father invest his time and energy in looking after his nieces and nephews? Guys, can you see the patriarchal way of thinking they have here? Umbuzo Rather than kuyavela, his, yes, rather than his own children. Now you can talk. umbuzo kuzawuvela usithi, kutheni umuntu ongutata ezawuchitha ixesha lakhe namandla akhe ejonge abatshana bakhe abangamantombazana nabangabafana endaweni yokuba ajonge abantwana bakhe? Niyayibona ke into ingqondo eziswa yipatriarchy apha. Why would a man tolerate his brother-in-law having authority over his own children and their mother? Kutheni indoda izawukwazi ukunyamezela usibari enegunya phezu kwabantwana bakhe yena loo ndoda kwakunye nomama wabantwana? How can a man be put up with this for centuries without forcing a change? Iyekwa kanjani indoda into yoba le nto iyibukele iinkulungwane zeminyaka inganyanzelisi uba makube notshintsho? I have a lot to say here, but please, I think you guys should talk here now. Tell me what you think about this. Kuninzi bendingakuthetha apha kodwa ndicinga uba makhe ndinikele kuni, nikhe nindixelele uba nicinga ntoni ngale nto, yintoni ningayiphawula apha. Anybody? Ngabe ukhona ofuna ungena? Okay. No, I just have Can the you hear same me? question. Not that I have an answer, but I'm curious about Yes. these communities. Yes, Nalo I'm mbuzo too. ufanayo. Andinampendulo kodwa ndisarhalela nje ukhe ndive kakuhle uba kwenzeka ntoni kwezi ndawo. And while people are thinking to answer, I was just this whole thing about it being a puzzle, unstable, an unstable setup. Are they saying it's unstable because it's women that are lineage is through the woman? Njengoba besithi ke ipuzzle sisiphithiphithi esingenalo uzinzo, batsho kuba ingamakhosikazi asezintanjeni mhlawumbi. Just like when Erika, can you? we were in the church, I once read this church magazine that said boys or children become delinquent when they are raised by their moms. So they need a father. Without a father, children cannot be disciplined. Ndikhumbuza into Yeah. endakhe ndayifunda kwenye imagazini isithi abantwana bezinjubaqa nje yinto yoba bakhuliswa ngabafazi badinga ootata. Uba ootata bebekhona ngebengekho nje abantwana ngebelungile. Ngaba ke kuthethwa loo nto apha? And we know that's not true now. Yeah. Ndiyayazi ke uba nyhani ke loo nto ayiyonyani. Thank you, Dee. Siyabonga. Kobus? Can you hear me? Am I audible? Yes. Yes. What I also see, I'm sitting here as we speak now in the south of DRC. I'm working here. Njengoba sithetha nje ndisemazantsi ale ndawo i-DRC. And here it's a very patriarchal system. Apha kugquba obu buntloko bendoda. And if I look at what Erika is saying, it's almost like the men cannot understand or even see how women can be in that position. Xa ndijongile nje kanye njengandlela athetha ngayo uEric, amadoda alapha akakwazi tu ukuyamkela into yokokuba amakhosikazi khona into engcono. And unfortunately, it's so deep-rooted that the women themselves think it has to be that way. Ngelishwa ke iyandelela le nto ingcambuzayo zinzukayo into yoba amakhosikazi nawo acinga into yoba kufanele kube njani.
I've spoken to women in a work situation where they say they understand that they got equality in the work situation. Ndikhe ndathetha ke namanye amakhosikazi apha emsebenzini athi ke ayayiqonda into yoba kumele kube khona ukulingana emsebenzini. But the minute you take that same scenario back to their homes, immediately they will say, no, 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 no. I can't have that same equality at home. There it's different. The men are in charge. Kodwa xa kusiyiwa ekhaya ayishiya phandle loo ngqondo yokulingana, bathi asikwazi nakancinane uba singalingana namadoda. Kumele uba ekhaya indoda ibe yiyo ehamba phambili. So it just shows you how deep it's been rooted in the societies. Le nto ke sivezela ukuba inzulu kangakanani le nto ekuhlaleni. Yes, thank you, Kobus. It's so true. And if you can see, how could a man tolerate his brother-in-law having authority? Can you see the patriarchal coming out there? Siyayibona ke uba le patriarchy into yoba ivela njani apho indoda ingakwazi ukunyamezela into yoba abantwana bayo bakhuliswe yenye indoda. Because patriarchy believes that children belongs to them. Ngoba ipatriarchy ikholelwa into yoba abantwana ngabendoda. The woman belongs to them. Nabafazi bangabamadoda. And here, not the women, neither the children belong to any man. Apha akho mntu ongowendoda noba ngumfazi noba ngumntwana. And that makes it a puzzle. Ibonise ke le nto yoba ingummangaliso le nto, sisimanga. Is beyond their comprehension. Ingaphaya kokuba basinokuyiqonda. Hello, Erica. Yes. Yeah, really, this thing is not natural. It's taught. It's man-made. Just a short Yes. testimony. Today in class, I was dealing with another boy. There was a misdemeanor about the heads, the way he was, you know, the uniform. They can't. I allow the beanies, the heads, because it's cold. But now the way the head is put says a lot. There's a difference between putting it in a silly manner, but if you are putting it for warmth, then there's a. So I was correcting this boy that he must put it in a proper manner, right? Then he refused. Yeah. Then I took the boy to the principal's office. The principal is a man. And then when he gets into the principal's office, he takes off the head, the beanie. And then I say, why are you taking it? Because I said you can wear it. And then he says, I was taught that when I enter a room where there is a man, I must take off my head. Wow. See? Yeah. So, like that's how deep this thing is, especially these days. And this thing of going to the mountain is trendy. So we are just, you know, I don't know whether, sorry to take your time. Do you know that when they go to the mountains, this thing that I'm saying is trendy these days? So I was just making an interview with my colleagues who are taking their kids, their boy kids there. So I was asking, why is a woman, okay, where does this thing of, you know, when the kids are, when these boys are in the initiation school, they are told that when they see a woman, whether it's your mom or your sister, your aunt or a stranger, as long as it's a female, that person must be called isigwati in isiXhosa. Do you know what an isigwati is? Isigwati is that dry, snotty thing on the nose that you just blow it out. Wow. It's an acceptable name that they are trained to call any female when they are there in that school, in that period. Wow. So when they come back, they see women, every woman as an isigwati, that dry, snotty. Terrible. Yeah. This is bad. It's I'm so crazy. sorry. I felt like crying. I just left without even notifying the principal. I said, can you see that the damage that this patriarch is doing? I just left the office. Sure. Yeah.
That is what my boys dealing with, not that a woman is in charge of the boy. It is when patriarchy starts to play the role, then the boy becomes unmanageable. Yes. So, Barcelona, let me translate. We've just gone a long way. So, ndiveza nje ukuthi ngokwenene le nto iyatyalwa ezingqondweni, ngakumbi kweli xesha lokuba le nto yokuya entabeni isuke yayinto eninzi mvanje, isoloko ingekho apha eminyakeni ingaxhaphakanga. So, ndibalisa kamava endidibene nawo namhlanje emsebenzini. Khona umfana esikolweni uthwele umnqwazi ngendlela ethile ebonakalisa nje into yoba inesigezo, akawuthwalelanga ukugodola. Ndiyamlungisa ukuba makawuthwale ngendlela eyiyo, hayi ke axolele ungayenzi loo nto. Then bese ndimsake kwi-principal's office. Xa ifika ofisini kaprincipal uyowothula umnqwazi. Ndiyabuza uba kutheni uwothula umnqwazi? Uthi ndafundiswa ukuba xa ndingena endlini enomntu oyindoda ndibowothula umnqwazi. So bese ndiqhubeka ke ndichaza ngelithi xa bekwezi zikolo zolwaluko bafundiswa nento yoba xa bebona umntu ongumfazi noba yintombazana noba ngumama wakhe noba ngusisi wakhe, banegama abalisebenzisa bambize ngoba sisigqwathi. Isigqwathi ke laa nto ephuma empumlweni emdaka. So banelo gama. So xa bebuya phaa babuya bebona izigqwathi, babebona abantu abangoomama. Yiyo ke le nto konakele ngolu hlobo, sibona ipatriarchy igquba kanje. Yeah. Yeah. Okay. Colonialism. This thing, Ubukoloniyali. it made me hot under my ears. When I get angry, really, really angry, my ears become red. I'm telling you, when I Eh. did this one, yeah, my ears were red. Xa ke ndifunda ndiba kule ndawo ndiba nomsindo kakhulu, iindlebe zam zivele zijike zibe bomvu. I'll try to best That's to keep why it I in. think, sorry. Excuse me, go on, Dee. That's why I think that in order to fight against inequality, Yiyo ke le nto ndicinga into yoba ukuze sikwazi ukulwa nalo kungalingani, it's much more about institutions. ikakhulukazi Yes. ngokuthi sikwenze oko kwii-institutions. Yeah, Yes. it's really not much about the individual, it's about the institutions. Le nto Yes. ayinakwenzeka kangako ngabantu abathile, kodwa imayelana nala maziko amaqumrhu. So God needs a so Yes. God needs to establish a kingdom in which such practices, such cultural traditions will not feature at all. Yeah. Exactly. uNkulunkulu ke funeka eseke iqumrhu apho zonke zithethe nele ngqondo yamasiko ingayophinde ibonakale nomkrwelo. Because what this boy is expressing is what the institutions are teaching the boys. Yes. Kuba le nto ethethwa yile nkwenkwe yile nto ithethwa ngala maqumrhu la maziko. Okay. This picture. This is supposed to be missionaries that can tell the good news to the Indian people. Apha ke bekumele uba ii-missionaries zizwe eziza neendaba ezimnandi kubantu base-India. While I'm reading this, please look at the pictures and then we'll have a discussion if they are serving the people. Xa ndifunda ke apha ndicela ke sijonge imifanekiso ndibe sesixoxa ke into yoba ingaba kuyenzeka nale nto efana bayenze ukuba babe bazisa inkonzo ebantwini. Okay, I'm reading. In the 19th Ndiyafunda. century, Inkulungwane ye-19 British colonists and Christian missionaries forced Kerala's matrilineal society to adopt patriarchal Victorian gender norms. imaBritane ubukoloniyali babo kwakunye nobuKrestu ebabukhokelwe zii-missionaries buye banyanzela amaKherali abeqhuba ngale matrinalial le nkqubo ye-matrinalial ukuba
athathe ngenkani inkqubo yepatriarchy Victorian gender norms. To assert moral superiority, colonial legal rulings systematically transferred household power away from women to the eldest men, causing widespread family disputes. Ukuze ke le nto bakwazi ukuyenza yokuba kube khona ukongamela, abasemthethweni abangamakoloniyali beselulawulweni njalo baye bayenza ngobuchule le nto, basusa amandla abekhona apha emakhayeni, bewasusa kubafazi, bewanika amadoda angona madala. Le nto ke ikhokhelele ekubeni kube khona ingxwabangxwaba eninzi kwii-families. External pressure. British rulers and missionaries targeted Kerala's matrilineal system to align it with Victorian values. Sibona kuxinzelelo olusuka ngaphandle. Abalawuli baseBritane kwakunye nee-missionaries ziye zaqonda into yoba mazingqale ngqo kule system okanye kule nkqubo yamaKerala yolawulwa koomama, ukuze baqiniseke into yokokuba iza yamanisa okanye incathama kule ndlela ye-Victorian values. Shifting power. Authority moved from shared arrangement with women to absolute control by the eldest men. Suswa kolawulo ke abasemagunyeni bayisuse kwaphela kwathi cwaka into yokokuba kube ulawulo luya kwabelwana ngalo, belususa futhi nakubafazi, beqiniseka into yoba lonke ulawulo balusa ngokupheleleyo kumadoda amadala. Legal enforcement. Colonial courts actively dismantle female authority, viewing it as uncivilized. Naku ke ngokwasemthethweni ke ngokumagunya ezolawulo emthethweni, ubukoloniyali ezinkundleni ke ngoku kuye kwaqinisekisa into yokuba le nto iyenzeka yokuba makususwe onke amandla negunya kubafazi. Kusithiwa le nto yabafazi abanegunya ibonakala into engaphucukanga. Okay, my ears is hot enough now, so please just talk. Tell me what you see, what you hear, Yeah. what you see. So this was an absolute coup, eh? Overthrown. Yeah. Our government was overthrown. Sabhukuqa. Yeah. According to their Civilization image. in the eyes of the British is patriarchy. So nanso ke impucuko. Impucuko ke emehlweni aseBritane ipatriarchy, ulawulo lwamadoda. Exactly. But even Mhm. elderly, even if they went to go and serve the people and even do the wrong thing by changing it to patriarchy, look at the pictures. Who are being served and who are now being used as slaves? Ngoku xa sijonga lo mfanekiso noba kunjalo, ngoobani abasetyenziswa njengamakhoboka phaa? Ingobani abasevwayo? Guys, that is So- shocking. Yeah, kuyothusa, kuyahlukumeza futhi. So I see the bottom picture that I can easily interpret. That the lady is the lady who's doing manicure to that man. Pedicure. It looks like, no, it's a man. It's two Oh. two Indian men that's serving this British man. Oh yeah, okay. No, I see now. I understand. Oh, Are ngamadoda you- ngamadoda amabini ase-India lawa akhonza okanye ngawo azizicaka kule ndoda yaseBritain. Yes. And the one picture in the middle, you can see it looks like a Roman Catholic priest being Yes, carried yes, by yes. the people he's supposed to serve. Apha phakathi kulo mfanekiso umfundisi waseRome bekumele uba nguye ozonika abantu inkonzo, kodwa sibona inguye othwelwe ngenqwelo. Ngabo abantu fanele uba uyabanceda. I tell you guys,
this was nothing else than getting slaves. This is not, it is not, there was no kindness in this whole colonization of India. Kule nto ke yonke yobukoloniyali i-Indian colonizer akho kwabuntu ngaphandle nje kokuba bezokwenziwa amakhoboka. Even in the top picture, it's a British man who is being carried there by the Indians. Mm-hmm. Phaya Yeah. phezulu sibona laa ndoda yoMbritane yiyo ethwelweyo phaya, hleli phaa zava ithwelwe ngama-Indian. It happened in Africa too. Kwenzekile ke oku nalapha eAfrika. So in a way, now I do get it. In a way, they were putting. I remember one of the lessons that I don't know what that law from physics. I don't know how to put it. That the output is always equal to the input, maybe even more. So they were being hostile and cruel to these men, so that these men can learn how to be cruel to the wives. Yeah. Mm. They make a statue of, according to their image, and they wanted to change India according to their image. So sibona ke apha into yoba bafaka inkohlakalo kula madoda ase-India ukwenzela uba ahambe akwazi ukukhohlakala abafazi, kuthiwa ke benza nesitaki ukuze sibonakale njengeBritain. Nothing was done right here. Akho kwanto entle apha eyenziwayo. Somebody else want to say something here before I go to the next slide? Khona umntu ongangathethi into apha phambi koba siye kwislide esilandelayo. Okay. Oh, I love this woman. Oh, ndiyamthanda ke lo mfazi. The Queen and the British. Ukumkanikazi ke kunye namaBritane. Despite the British attempts to limit her power, Queen Rani Gauri Lakshmi, oh my goodness, sorry, I'm doing horrible stuff to the names, ruled Travancore from 1810 with full Maharaja authorities, supported by a matrilineal system that valued position over gender. Naphakathi ke kwesi simo sinje samaBritane esenza amalinge okumbamba okanye amthintele kulawulo lwakhe, uQueen Rani Gauri Lakshmi uye walawula eTravancore kusukela ngo-1810 ngokugcweleyo ngalaa nkqubo yeMaharaja, igunya lamaharaja, ebixhaswa ke yilaa nkqubo yamakhosikazi angawatsala intambo, apho ibixabisa kakhulu isihlalo sixabise kakhulu isihlalo ngaphezu kwejenda. The name Maharaja was always given by a man with great authority. Eli gama ke lithi Maharaja belisoloko ke linikezwa indoda okanye umntu onegunya eliphezulu kakhulu. But it was given to her. Kodwa liye lanikwa yena. And what I like here is to say that gender didn't make a difference here. Into endiyithandayo ke apha yile uba indaba yejenda yesini ibingeyonto ethathelwe phezulu apha. However, subsequent generations of reformers influenced by Western education began viewing their traditional social structures as backwards, leading to a shift towards Victorian era familial norms and the decline of matrilineal system. Xa kunjalo ke ekuhambeni kwexesha kubonakale into yokokuba ngokuya kuhamba izizukulwana ngezizukulwana kuba khona utshintsho, kuba khona nefuthe elikhulu lemfundo yasentshona. Kuye kwavela into ethi
le ndlela abaqhuba ngayo eli siko labo okanye isithethe sabo sibonwa njengeyona ndlela yakhe semva. Karela had some more, even if it was a matrilineal line. For them, gender didn't make such a big difference. Okay, my apologies, Erica. I didn't interpret the last line. I just forgot that you have already touched it. So, again, can I just finish? Okay. So, kuthiwa ke le nto ibonwe njengendlela esemva kakhulu, yaza loo nto yakhokhelela ekubeni eli xesha lale Victorian era lithathe la mandla okanye lilihlise amandla la ale nkqubo yokulawula koomama aye ephela. Bese kusithiwa ke phaya kwiparagraph elandelayo indlela ebeqhuba ngayo uKarela kwi-tradition yakhe yolawulo lomama. Yes, you can continue. So in Kerala, gender didn't play a big difference in daily lives. But we will see in... Okay, my apologies. Xa kusijonga kwindlela abaqhuba ngayo iKarelas ibingeyonto ithathelwa phezulu into yoba wena ungowesiphi isini kwathini. But in Kasi, what we'll do now, you will see it is very gender-based. Kodwa into ozoyiqaphela ngoku yinto yoba kweli xesha langoku leKhazi into enkulu into yoba wena usini. Okay. Any questions or any views on this one, on the slide? Ngabe khona into esingayiphawula okanye siyithethe kwesi slide? Okay. This is, okay. Now, we're going to look now at Kasi's example of the material line and dangers of it. They are now the direct opposite of patriarchal. Okay, sorry, Erica, I was just kicked out. I'm sorry. Yeah, come back now. You can just read the top line. All right. The Kasi community, is that where we are? The Kasi example. Oh, sifuna ke lo mzekelo wamakhasi kule ndlela yokwenza nengozi ke ezithike zibe zikhona kuyo. The Kasi community in Meghalaya, India, operates under a matrilineal system where lineage, property, and child custody pass through the mother. Kule community ke yamakhasi eseMeghalaya eIndia ilawula ke okanye iqhuba ngendlela ye-matrilineal system apho umnombo okanye izinto ezikhona kunye nabantwana ilungelo labo luthi ke ludluliswe ngomama. With the youngest daughter serving as the primary familial custodian. Apho umntwana oyintombazana omncinci nguyena ke ozawuthi ajongele ukuba makabe phambili apho ekufumaneni iimfanelo zakhe. Usually it's the oldest. Here you see it's also the youngest. So everything is exactly the opposite. Siyabona kwinto apha zibhekise kwelinye icala njengoba thina siqhele ukuba ibe ngulo mdala apha nguyena omncinane. While providing women higher agency than typical patriarchal systems, the structure is facing modern pressures
from men's rights groups seeking inheritance rights, as well as historically through the influence of 19th century missionaries. Ifuthe ke lezi missionaries zika-19th century zibangela into yoba amadoda ngoku eme ngeenyawo elwisana nale nkqubo yokwenza izinto, esithi ngawo amakabe selungelweni lokuba afumane ilifa, besebenzisa ke eziya groups ezilwela amalungelo amadoda. You can clearly see here that where women fight for rights in the Western world, where they have no rights, here the men has no rights. Sawubona ke into yokuba njengoba ke kulwelwa amalungelo abantu abangoomama ngapha entshona abangenamalungelo, apha kweli icala ngamadoda enza oko. We can see here there is a lot of similarity between patriarchy and matrilineal if you look in the abuse of it and what it can become. Xa sijongisisa apha kubonakala kukhona ukufana kakhulu phakathi kobuntloko bendoda nobuntloko bomama. Xa singajonga sibone ke nobubi bayo ukuba buyefana. So first, men have no rights over property. Apha okokuqala nje amadoda akanalungelo kwi-property. Men have no rights over their children. Amadoda akanalungelo kubantwana babo. Women gets the inheritance or the bulk of it. Amakhosikazi ngawo afumana ilifa okanye inxenye enkulu yalo. The woman is the custodian of the family, the leader, the protector. Umfazi nguye obonakala esezintanjeni, ukhokhele, nguye okhusele ifemili yakhe. Women are most in the politics. Ngamakhosikazi kakhulu afumana kwi-politics. Any comments here? Ngaba khona. Is there any connection between this matrilineality and the fact that in India, it's the women's families that pay bride price, dowry? Ingaba khona unxulumano kule nto yamakhosikazi asezintanjeni kwimeko yokokuba e-India sazi uba ngabafazi abalobolayo. Or is that one something different? Okay, yeah, I think it is. Sorry. Yes, I think it is. Because even in Europe, the women's family give the bride's price, the dowry. Ngoba nase-Europe umfazi olobolayo. They get a very big thing, like I don't know what you kind of call it. It's like a big wooden crate, beautiful made. They put all the dowry stuff in there. Kuba khona ke ibhokisi ethile enkulu enhle eyenziwe ngamaplanga apho kubekwa khona ke yonke ke ilobola apho. Just like Europeans did. Yeah, njengase-Europe. Actually, my Indian friend, my Indian colleague was sharing that from the very first day when you give birth to a baby girl, you have to save for the day when she gets married. Yes. So that's how expensive. But now it's I don't know how to put it. It's a combination of the past because there's some talking in terms of men's right, of women's rights. There is a good part of it, but now it's combined with the hostility or the cruelty of patriarchy. Yes. Because I read one article the other time that though they pay the dowry, but once that dowry is exhausted, that wealth is exhausted,
where you got married. They hit you, they even kill you, or if you don't want to go back home. So what you brought when it's exhausted, you must go back home. Yeah, empty-handed. Yes, and it's super, So but we have to remember. let me translate. Let me translate. Okay, sorry. Okay, it's okay. So benisithi ke yokaMukuphawula idibene laa ndlela yakuqala xa ndijonga le matrilineal, kodwa idibene nale nkohlakalo ekhona kuba ngoku bayafuna into yoba umfazi makeze nelobola, kodwa xa seyiphelile ilobola uyabethwa okanye abulawe okanye uba ngaba akafuni ugoduka. So le nto ubuze nayo xa seyiphelile sowungagoduka uphinde kuyo. Bendishiyela ke nento yoba yile nto ikhona kwananyani eIndia, ngoba omnye endiphangela naye uthi xa uzala umntwana oyintombazana uqala ngala mhla uzalwa ngawo ukumseyivela enzela uba xa eyotshata aphathe ilobola. We also have to remember big countries never exist before. It was more tribes and smaller communities that had a leader and yeah. Sikhumbule kuqala into yoba amazwe amakhulu kakhulu ebengekho ibeba ziindawana nje ezithile ezawuba nenkokheli ethile loo ndawo yayo. There was not look, if you look at Europe, like the 10 tribes, for instance, it was more of smaller kingdoms, and like in America, it was smaller. It was not a big United States. It was smaller, and so was India. It was smaller. There was no India. It was tribes, different tribes that ruled by themselves. So ebengekho ngamazwe amakhulu njengoba neAmerica ibingeyi-United States, ibilindawana nje encinana. Nase-India ke bengekho India ebinkulu, bekuba zizizwana nje ezincinane. And I think that is part of the thing that you ask. I think it's because it was smaller tribes. You get the total different cultures in a different group. And now suddenly it's in one country, but that one country did not exist before. It was not a central country before. Into ke ndicinga into yoba yiyo le eldadi yayibuzayo uba bekuvele nasekuqaleni nalapha nje engekho ilizwe elikhulu, bizibindawana nje ezimbalwa engekho laa nto uba kuthiwe ilizwe elinye elidibeneyo. I hope it helps, Steve. So yeah. So without diverting your lesson, Erica, actually this thing of ilobola is just has so many layers, and it's really annoying because even in the South African tradition that I know of, you know, the men will pay the lobola, say for argument's sake, a lobola of 40,000 to the girl's family. But now in return, the girl is supposed to buy some things and do some certain preparations. And you'll find that in all instances, actually, if the lobola was 40,000, then the girl family spends about 70,000 back. So, and yet when you are there in that family, you'll always be reminded of the 40,000 that was paid for you. The very 40,000 that you never even enjoyed. It was a transaction between two other parties were excluded as a girl. But when you are there in the men's family, you are always reminded of the 40,000. No one talks about the 70,000 expenditure that was from your side. So Yes. it's a very cool thing. It's a scam. A scam, Yes. an annoying scam. It's true. Yes, So very yeah, true. It's very just like annoying. that, Fuji. Yeah, very annoying. Very. To be told, you know, when you get there, they slaughter a sheep and then they give you this shoulder blade meat. You know, that meat is not even nice for that matter. You are just traumatized by the new environment. They say, no, you must eat a piece. But you don't know the motive behind. Then during the years, they tell you that
You must lift those pots because we are given that shoulder blade for strength. We gave you the shoulder blade. So Wow. it's just, it's so It's annoying. crazy. Guys, yeah, very crazy. I thank the Lord every day for the movement. I never knew that life can be so different. Like, it's so exciting just to be a free babe. But it's just the trauma of all these memories that, you know, they've been there. Yeah, Yeah, it's terrible. Terrible, really. terrible, very. Okay. So I'm going to the next slide. This is the last slide, then we're done. I see I'm up nearly an hour. So, another example when gender plays a role. Nanku ke omnye umzekelo apho isini sinenxaxheba enkulu esiyithathayo. And that's what I wanted to show you. The moment gender plays an important role, you know there's a problem. Sifuna ke siqaphele into yoba uba ngaba nje sikhe sanengqondo yokuba isini sisithathele phezulu kuzoba khona ingxaki apho. In West Sumatra, in Indonesia, in the Minangkabau communities, have households traditionally made up of women and their children, with husbands joining wives upon marriage. Phaya ke kwindawo yasentshona Sumatra e-Indonesia, kwindawo kuthiwa yiManangabau, apho abahlali bakhona, abanendawo ii-families zabo eziqhuba isiko elithi abafazi nabantwana kunye bona kufuneka kuthiwe imeko ithi xa kutshatwayo amadoda mayibe ngawo ayewenda ngamanye amazwi ayojoyina ifemeli le yomfazi. While men are able to inherit land from their mothers, ownership lasts only for their lifetime. They're not allowed to pass their inheritance onto their own children. Ngeli xesha ke amadoda wona ekwazi uba afumane ilifa lomhlaba koomama bawo, ayakwazi uba le mihlaba kuthiwe yiyawo kuphela oko nje esaphila. Esawungabikho, la madoda esawufa, akusavumelekanga into yoba indlalifa yalo mhlaba okanye lo mhlaba udliwe ilifa ngabantwana babo. Evelyn Blackwood, an anthropologist at Purdue University, writes that when this region was under Dutch rule in the 19th century, colonists routinely assumed the senior Minangkabau men must have been their chiefs and leaders. Okay, Evelyn Blackwood oyi-anthropologist ke phaya kulaa yunivesithi yasePurdue ubhala athi xa oku okanye le nkolo yayiphantsi kwamaDatshi kwinkulungwane ye-19, amakholoniyali ngokwesiqhelo nje ebesoloko eqikelela okokuba uwena mntu ophezulu ongumina ngabo indoda mayibe yindoda ebiye yaba iphuma kwimnombo wakomkhulu okanye ibe yinkokheli, kodwa ibe yindoda umntu makaphathe. They selected men to work with them in enforcing their rules. Bachonge ke amadoda ngoba beqonda into yoba ngawo azobancedisa ekubeni banyanzelise le mithetho yabo. Over time, the Dutch authorities passed decrees that only men could register land or represent their ancestral families in disputes. Ngokuya kuhamba ixesha ke amaDatshi asemagunyeni ayakhupha imithetho ethi amadoda kuphela anakho into yoba ngabhalisela umhlaba okanye amele ii-families zawo njengabantu abazizinyanya xa kukhona ingxaki.
They may not have much of an impact on how the Menankuboa families thought about themselves in the short term, but Blackwood argues that the presence of this different worldviews did leave a strong impression on those elite. Sure. What happened now? My apologies. Must I repeat? And she's kicked off. Yeah, I'm Oh, back. I think My apologies. Yeah. Yes, I'm back. Okay. All right. So ithi ke lento eyenzekayo apha ingabe ayikhange ibe nagalelo litheni ngeli xesha isenzeka. Kodwa ngokuhamba kwexesha ubhala atsho ubhalayo okokuba uBlackwood ukuthi iye yahamba lento yaba negalelo elikhulu kakhulu kwiingqondo zabo banako ukuba babe exposed okanye babe bachaphazelekile yiyo. Now you'll see also the effect it had on the men that was marginalized. Sizawubona ke ngoyinto yoba la madoda bekade engabonelwa ntoni ngoku abonwa abekwa abe ngawasesicocweni. Guest status. Men, fathers or men felt like guests in their children's households. Banikwa ke iwonga okanye ke isicoco soba zindwendwe. Amadoda aye azibhaqa ezindwendwe kwimakhaya awo. Marginalized youth, unmarried adult men lack a secure place in any home. Amadoda okanye abafana abancinane abangatshatanga aye azibhaqa engenandawo ikhuselekileyo nakulo naliphi na ikhaya. Migration driver. Economic displacement pushes people to move away for health. Bonakale ke ngoku into yoba abantu kufuneka besukile ezindaweni zabo ukwenze babawuzama ukufumana iindlela zokuphila ngokomnotho. And then the family, sorry. Okay, so fine. Family shifts. Couples then start to break tradition to form independent nuclear families like we have here. Ke kwakhona ke ngoku ukutshintsha kwezinto kwindlela iifemeli ezihleli ngayo. Abatshati baye baphuma ke ngoku bayozimela bahlala baqala amakhaya abo njengoba sibona kusenzeka nalapha. Okay, any comments here before we close? Because that was my last slide. Ngaphambi koba sivale ke ngabe ukhona ofuna ukuphawula slide sam sokugqibela esi. Well, we had the 3 sessions already, and we are only now at page 32. First you said what, Erica? I said we had 3 sessions of this book already, and I'm only now at page 32. There's so much information in this book. Oh, kuninzi ke kule ncwadi. Sisathathe nje sessions eziyi-3 kuphela kodwa sesikupage 32. Yeah. Okay. Nobody comments? Hello. Hello, yes. Nicholas. Thank you, Erica, for your presentation. Siyabonga Erica ngesi sifundo. Pleasure. This is just an eye-opener to some of us. We just thought it's only patriarchy. Right from the beginning, we thought it was only patriarchy. We didn't know there was another line again.
Sivula amehlo ke le nto besicinga uba thina kwavele kwaqala nje kwayipatriarchy ngoku sibona ngenye indlela. Yeah, we didn't know there's this other side, the matriarchy side again. Besingazi ke ukuba kukhona ke neli cala lematriarchy. Which is just the polar opposite of patriarchy. Sibona ke nje okokuba ipatriarchy nje uqobo ijikisiwe yabhekwa ngenye icala. Yes, so there's nothing good about both of them. Akho nenye into elungileyo kuzo zombini. Yes. They are the same, they got the same effect, they hurt people. Sinegalelo elifanayo zombini noba ngamadoda noba ngabafazi kuyonzakalisa kuzo zombini. Thank you. Siyabonga. Okay, if there's nothing else and nobody else needs to say something, we can close in prayer. Singavala xa ngekho umuntu ke ofuna ukuthetha enye into. Okay. Thank you, Lord. As we do your work, you lift us, you give us your grace, you bring a community together, and to show us each person matters. As long as we hold on to the right institution, that gender does not matter, age does not matter. Just the institution that we hold on matters. That we can be of one mind, one purpose, and that the moment we use gender, the dangers of it, help us not to see a man or a woman, but just let us help us see a human. If a human is in need because of their gender, then let us help them, not because of their gender, but because of our love for humanity. Give us your grace, my Lord, for this week, till your people come together again virtually on Sabbath. I pray this in Jesus' name. Amen. Thank you. Amen.